Bu yıl Moldova devletin kuvetleri Milli saalıı koruyan hem devlet iş inspekţiyasının agentstvosunnan barabar iş planını belli ettilär. Oluşlar kurmaa işleyennerin haklarını temaya görä geçireceklär. Gagauziyanın işleyenneri taa sık kanonca çalışmêêrlar. Vakıdında kazanç paralarını kabletmeerlär. İş saatları da taa zeedä, ne kadar lääzım. Söleyeräk korunçlu iş koşulları için, Gagauziyada bir kişi iş erindä geçindi. Dört olayda insannarın saalıı iştä yufkalandı, çizgiledi iş inspekţiyasının başın görevindä duran İvan Komur. Если говорить по прошлому году, предыдущему, 2021-му, то в Гагаузии имело место 29 Geçti yıl için sölärseydik, Gagauziyada 29 razgelmä iş erindä oldu. Onnarın arasından üç geçindi, birisi Çadırlıydı, öbürü Komratlı. Birär aar razgelmesi Çadırda hem Komratta sayıya koyuldular. 25 kişi bir vakıda yufka kolaylıklı kaldılar. В Чадырлунском тяжёлые несчастные случаи и 25 с временной утратой трудоспособности. Moldova devletin hükümetin kararına görä, hepsi insannar, kim işä çekeder gitmää, lääzım mutlaka doktorlarda bakılsınnar. Они в обязательном порядке должны проходить медицинский осмотр. Hepsi mutlaka doktorlarda lääzım bakılsın, işä girärkän hem her yıl. Hepsi karşı geler türlü risklarlan. Факторов профессионального риска. Bakmayarak ona, ani Moldova devletindä hatalı durumu uzattılar, işleyennerin hakları hep uurda korunêr. Kanona görä, Ukrainadan kaçannarı da yakışêr işä kabletsinnär, nışannadı iş inspekţiyasının başın görevindä duran İvan Komur. Эта процедура, кстати, предусматривает право Bu proţedura verer kolaylık işä kaçannarı da kabletmää kolay shemaya görä. O insana tek iş annaşmaları dokumenti açılêr, ama işverän agentstvosunun haberindä lääzım olsun. En az 5 günä insan agentstvoya sayıya koyulêr. Приёме на работу такой категории работников. Moldova devletin hükümetin kararına görä, işverennär lääzım ii koşulları çalışannarına yapsınnar. İşçilär dä kendi sırasından lääzım korunçlu kuralları esaba alsınnar hem kullansınnar, bilsinnär kendi haklarını. Marina Topal, Elena Ratkoglu, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.